Lo uhlamba ezi zinja apha igama lakhe ngusisi Nomaphelo. Le nja ayihlambayo igama layo nguKelvin. Ukanti enye inja encinci yakhe nguChelsea. Usisi Nomaphelo ezi zinja uyazihlamba, uzithengela iithoyi. Ezi zindla zinegumbi lazo zokulala, azilali phandle izinja ufika zinethwa. Uyaziphekela isteyiki, aziphekele irayisi, azifakele iveji. Ezi zinja uthi ukholwa kuba ziyafana kuba zingabantu. Zilala apha ezinyaweni kuye, apha erumini yakhe ngamanye amaxesha. Uthi uzithanda ukufa. Kwaye yena uthi lo sisi eyona shwangusha analo, amadoda awamhlali. Uthi usisi Nomaphelo iba ngulo ubhuti azame i-relationship naye, aske lo bhuti aphelwe ngumdla, ibe ngulo aphelwe ngumdla. Abantu abangobhuti uthi bakhalaza ngento enye ukuba i-attention enintsi lo sisi uyinika izinja zakhe. Uthi yena uSinomaphelo ababhuti bafike nje izinja zam zikhona and bazawuphinda bamke zisekhona. Andizukwazi ke mna ukungaziprioritize izinja, iyafana uba ngabantwana bam aba. Ndathi njani uSinomaphelo unabantwana wena? Wathi uSinomaphelo andikabi nabo bhuti mna, qha mandihoye izinja ezi zam. Izinja zingade zityise intshwela. Uthi umntu otyisa izinja intshwela uyamjaja, bekufa ba abanjwe ngamapolisa. Uthi njani? Uthi inja uyayifuna, emveni koko inja ungakwazi ukuyiphatha okanye ube nesiphatho enjeni yakho ke phofu. Uthi hayi umntu onjalo shem ngumkanje, bekufa ba ajajwe. Sithe sisombuza usisi Nomaphelo ukuba imali ayispendayo ezinjeni zakhe yimalini ngenyanga. Uye wathi ayikho ngaphantsi kuma-3,000 eerandi, ngoba funeka ethenge ezi zinto, ahlambe ezi zinja, azichebe neenzipho. USinomaphelo uthi indoda emfunayo kuzofuneka imane efundela ii-bedtime stories ezi zinja. Ii-bedtime stories ke ngala mabali wafundela umntwana phambi kokuba alale. Uthi uthanda loo nto yena, kuba ungumntu ongubhuti ufuna yena, kufuneka uzazi uba uwilling ukwenza loo nto. Xa semsebenzini izinja zakhe ziphekelwe, ukutya okuya egazini ke phofu. Siyaqala thina ukubona into enje apha edyamdyam eNgqamakwe, besingayazi ukuba izinja ziphathwa ngolu hlobo apha eNgqamakwe. Siza kundwendwela umzi nomzi sijonge ukuba izinja zakhona ziphathwa ngolu hlobo lukasisi Nomaphelo kusini na. Ndingumnyamezeli Qhwabe Gqwirha edyamdyam.